着小着，小着，小心小着. Ini dia lagi mau dimanja. Biasanya kalau mau aku tangkap, mau taruh di kandang, dia gigit. Galak dia. Saja. Tantan. Ini punya luan tapi ya nah. Ini punya jeli. Punya yawo. Dia galak banget. Dia berusia kurang lebih 2 bulan. Jenisnya agak besar. Tantan punya yawo. Ya punya golek. Oi. Sang yawo. Dia suka ada di atas kepala. Aku mau ajak dia pulang. Dia. Wah, 好棒哦！你自己回家，怎么这么棒？关紧闭，不要出来，乖乖睡觉，乖乖吃饭。Lagi mau bersihin kandang mereka, lihat ada telur. Nggak tahu siapa yang bertelur. Bertelur yang mana? Mungkin dia apaan ya? Mungkin dia yang bertelur. Ini galak ini, biasanya ini suka gigitin yang itu. Ini namanya topau. Kalau yang itu namanya koko. Ini sentano. Seni sentan ma. Sing koko. Lele. Saja. Ibu saja. Ini si galak. Dia sadar kamera. Dia lagi makan, guys. Papa. Tantan. Dia galak sekali. Oh, Tantan, mungkin dia sadar kamera. Biasanya dia galak. Tanganku aku kasih di sini, dia mau gigit. Dia sadar kamera, mungkin aku tahu aku rekam, jadi nggak gigit. Aku ngomong apa dia dengerin. Senja mau hensyong. Sekarang ini siang yawo ma. Senja pasang yawo. Senja pasang yawo. Dia sadar kamera. Tantan.
salah kan? Ini namanya Cici. Sama satu lagi ada di dalam. Ini galak sekali. Ini namanya Nini. Bukan, keliru. Yang itu namanya Nini. Yang ini namanya Cici. Mereka ini sepasang jantan dan betina. Sekarang di dalam ada telurnya satu. Jadi mereka galak sekali karena ada telurnya. Terima kasih udah mengikuti keseruanku. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Terima kasih.